Mataba, hindi. pero mataba, Hindi kami na ano yun. Mabampi ka, Hindi. Ber. Tanga na, kamukha mo naman yung Shung. Gagawa ba? Udol, kumukha ni Rincon yan. Ni Swab yun. Para sila kumukha na rin sa bando, men. Oh, yung Ano live, lang, yung live, yung live. Ayun, ako. Nakalive na, nakalive na. Black and white lang, no? Shung. Cut mo, TJ. Ay, tulog. Gago na, wala na yung isa. X. Ang ina kasi. Panis. Low Shit, key. ba't naka-simple Ibig. bigla? Puktang inang yan. May meter ka, Garod? Wala, walang meter na. Nakaabang, gago ka. Naglalag Wala yung siya. ano nila. Sige, titresan ko ng titresan. Okay, panis mo muna, panis mo muna. Middle mo na ako. China yun. Ano China ako, pag di ano ko ah. huli yun. China pag nag-green. Awit, nilipat yun sa kabilang kamay ah. Bading. Nice shot, Ber. Ikaw lang kung may contest ako, wala ah. Sige lang, basta contest mo lang. Ulo! Pasok, gago ko. Okay Cheese na naman. back! My bad, my bad. Ang inang niya. Ba't sa'yo si Aichi, so? Oh, Aichi lock yan ah. open. Ano, simple. Off ball, off ball, off ball. Off ball stick. Hop ball slip. Oh, utang ina mo. Stress si Idol. Roll mo agad siya. Shooting. Kala ko, tinira. Utang, bibirahin mo yun. Ano na? May cut si Swab. No Swab? Palagi. Corner switch. Kaya cut mo ka sub, ang taas eh. Hindi, kanina. Cut mo sub. Aga. Hindi naman nag-cut eh. Okay, ba to? Ah, shot. Ano? Kadutak mo Swab. Okay. Pag wrap daw cut, Bear, sabi ni Dos. Inside ako, inside ako. Tuntong ko lang. Hello, okay. Akin na corner, kukunin ko corner pag tumawid. Puta, bading! Bading ang puta! Okay, alam ko na. Down siya. Nice pass, tara. May extra move pa ako dun. Open ulit ako. Just one dyan na. Okay, follow. Uli, nice D. TJ. Tara, iwan na natin to. Si Rich lang, puro dunk man. Ah, okay. Sa zone, ay zone mo yung corner mo siya. Sundan ko lang, susundan Zone mo, ko. zone mo. Okay. Ang labig. Up ball. Siya. Tara. Nakata mo na, Miko. Ano yung pinakasa sa roll? Ay, ano pa rin. Okay, Miko pa rin. Call mo ka, Mika. Ano yan? Sa'yo yung open palagi eh. Sige. Rawan mo na, Mick. Ah, Sundan mo hindi. lang, Swab, ah. Sundan mo lang, Swab. Swab, sundan mo lang ng sundan, ah. Sige. Ah, sige. Si Switch ba tayo doon? Oh, sige. Triangle. Late, go. X. Nice board. X. Square. X. Exit. Tira mo lang, man. Ay, gago. Talon. Wala. Nice one, Swab. X. Okay, Nice nice board. one, Swab. Yan, River. Triangle. Balik ako. Down. Okay lang, nice try. Yung left. Ano naman ako? Ako na. Ako na muna dito, ako muna. Sige. Oh, Yan nakakita sa ako. talon, ah. Diba ganun yun? Glitch yun?
Bawal yun, di ba? Nice shot, Bear. Shit, binababa ni Take yung Miko ka. Balkin ah. Teka. Kaya. Yung side ako, boy. Kaya, habanin mo lang. Sob, ready. Pass ba kapag wala? Nice one. Nice shots, bro. Dala, dala, Second. dala. Tres. Hindi, hindi. PG. Huli ka. Nice beat. Atin pa. Wala. May ali to? Wala na. May ali ba? Wala na. Layo. Ayaw nga na. Hold lang, Bear. Ayaw magkaroon ng turnover, aliga. Okay. Tara, bola nila. Tara. First sa atin. Ang pinakanood yun. No dip. No dip, ganun yun ah. Nice shot. Pass ko kaya SG. Pitch na yun. Nice switch. No drop siya nga. Utang ina mo, pating ng puta Diablo naman to. Tara. Nice shot. Shot. Grabe take mo siya ba? Sharp shooter. Middle kita. Second roll siyang drop. Kings ready? Ready Kings ah. Ready Kings, soba. Anong klase, swerte ang putang inan to. Drop sob. Nice shot, Bear. Ha, take Miko. Kailang. Salin mo, Miko. Middle mo ako. Yeah, yours middle. Tumalun ako. Nice so. Mir. Wish Wala, na. wala. Andap. Gago. Gago pa lang. Final ka na dapat. Paano ako, bird blue? Uy, wait lang, akachong. Tara. Baba ng board Nakakali- namin si AJ. Puta, lahat nakakashoot eh. Tara, stop niyo yun, boy. Gago, si Rich lang yun. Stop nyo nga si Isha. Yabe yan. Wala. Wah, sorry. Yun lang. Kailang. Bilit si... Dos. si ano. Tara. Easy. Ingat, Migo. Dala. May reset. Check. Ano lang. Ate, Mayroon one second. pa, 1.4 ha. Pwede nyo itira agad ha. Sit paint ako. Sige. Pag hindi sila humiper, pwede kayo Migo yung bomba. Gitna. Pag hindi sila humiper ha. Ito, sakit, trigal! Mid- Ala ka na! Wala. Kita ka Okay, agad meron yung ka- triangle doon. Ay, Tyson. Contested ba yun? Drop. Nice shot, Bear. Stop tayo, Miko. Tara, stop tayo dito. Si Rich lang yan. Tara. Uli ka. Nice one. I'm showing. Sabol ka. Fuck! Ball sip dito. X. Gago! Trigal. Foul. Wala. Ratay board ah. Foul. Nice foul. Lakas si CJ ah. Kasi paint eh. Alon dito siya, Alon. Ano mo na yung ahead? Showing. Wala. Tangin naman. Wag ka. Aichi doing everything. Tangin naman.
Magkakapatid siguro kayo niyan, Sob. Pas putang na naman dito. Meta yun, boy. Roll siyang. Nice take. Stop ni Miku. Tuling ko na yung Ako, kita. hindi naman Tuling ko na stop, yung corner. Sige, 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 sige. Pakat to. One of take, one of take, one of take. Nice, gago free throw. Yeah. Hindi natin malayuan ha. Bukin ang ina nyo. Yun na lang. Uy, clear path. Utang ina naman. Nakatik ka pa rin, Ber. Sige, sige. Nabal sa game sila. Chat boy. Tapa tayo, Migo. Ah, bugbugin mo ng bugbugin yan, gago. Get. Middle kita. Switch muna. Yeah, Amir. Yung circle. Nice one. Okay, nice one. Wala. Clear mo. Triangle. Wala na. Pass back Clear nga. mo. Nice Okay. step. Nice shot. Nice shot, boy. Down lang. Yung corner ha. Yung nest mo. Nice Dex Bear. Grabe ah. Lakas ni Carlito, 30 points. Eh, bugbugin mo ng bugbugin, Ber, gago. Hindi ka naman kaya eh. Kaya ni IG man. 11 out of 14. Oh, grabe. Grabe. Pinilit pa ni IT. Talaga. Uy, binubugbog si Asam ni CJ ko. Kaya nga eh. Ino, paano ba yan? Wala Yari eh. ka dyan. Naka-seat pin eh. Sa'yo na. Switch yun eh. Dito lang ako. Amir, I'm still here. Wala. Huwag ka na mag-pinch pag ganun, Swab. Huwag na, hayaan mo sila, gago. Watch mo lang yung Cut bartay mo sob. mo. Cut mo sob. Ay. Mali ako. Ay, but. Right? Yung left. Good foul. Ay, but. Tara. Huwag mo na mag-pinch pag ganun, Swab. Tiwala kami. Pwede dito siya. Nice D. Nice one, boy. Pag matalo ka dyan, 500. G. Tangina mo. Kahit 3,000 pa. Kami na lumipad. Sob, Dex Lumipad corner. yan, Sob. gago na. L2 mo, Swab. Wala na. May tira ka na. Okay, sob. Kita ko na yung text. Kala tutuloy mo. Sige. Ay! Atin. Tara. Pwede ko i-quick slip dito. Nawawala sa quick slip. 4.7 na, 4.7. Pwede. Syong, drop mo na. Uy, gago. Wa- Liit. Atin. Tira Tira mo. mo, nakahiga. Sorry, akin. Pasok ako. Wait lang. Tira mo lang. Yung Sige, move tira mo. mo, Swab. Tira mo. Tang ina naman kasi. Tuloy mo, Sob. Tuloy mo na. Laging Ina, open. naka-no-dip ako doon. Ayaw itira. Diablo na yan. Tim. Sa akin, possession. Cutting ah. Ay. Easy ah. Gaya. Pag ganun, Migo, kahit huwag mo na inodip. Basta itira mo lang kahit sumablay. Hindi nga, gago. Naka-hold lang ako ng L2 doon eh. Hindi ko lang ba't nagtalikod doon. Pass back. Cut mo, Miko, pag ka. Miko. Cutting pa lang Ina ako. naman. Tira mo na. Tira nyo na. Tiwala lang, oh. Kinang ina mo, Miko. Got score. Tara. Okay lang. Bawin natin. Saan naman yan? Libok. Talo, nice one. Good board. Nice shot, Ay, Sob. Sob. Tara, gago. We good. Middle kita, please. Yeah, Amir. Cutting. Yun, nag-stream. Yeah. Wala. Nag-trunk card corner na. Apat, pinahul ko, gago. Ingat sa likboy, ah. Nakasit. Easy. Ingat sa likbo na, ingat sa likbo. Rap. Cut, TJ.
Nice one, tara, tara. Ingat sa leak, boys, ha. Ingat sa Same play next game ah. Ay, next game. Next possession, same play. Okay lang, Miko, tara. ready ka? Ang putang ina, ano yun? Ano pag-go? Wait lang. Wala pa. Go. Windows na yun, Miko ah. Hindi ako nakanood kanina, Ber. Nice shot. Oh, stop naman, stop tayo, boy, oh. Baka okay lang. Tara, tara, stop natin yan, gago. Sundan ko. Okay. Sundan mo lang. Okay. Ito ako. Sa'yo na. I'm here. Yung circle. I'm there. Babalik ako. Yeah. Isa muna. Sige, tawid mo. Sa'yo nga, diskarte mo. Titignan ko yung PF. Foul. Corner! Eh, Ano ito. namin Nice doon? foul. No foul to give. Isa pa nga siyang ano na yun. Wala na. Lock. Po- Tabla. Okay lang. Ah. Tara, gana, gago. Tara. Nice shot, man. Nice shot, Ber. Naka-take me ko. Stop tayo. Okay. Weak side mo na ako. Copy. Hit your middle. Middle. Okay. Yes. Sa'yo lang. Yak pa. Layo mo, TJ. Ito nga itong ulit. Roll na. Tira mo lang. Sumundot! Anong oras, may po naman. Sige. Tara. Patayin natin, Chong. Tayong dalawa. Right good tayo. Corner space, copy. Roll mo na, Chong. Stop. Hindi. Ito na, box. Okay na. Yung Ano exam. video? Nice one, boy. Sure? Wala. Wala na. L2 mo. Penalty. Wala na. Sige. Prop mo, sob. Nice shot. Tara. Nice pass, boy. Simple pala ako. Oh. Shona, middle mo na ako dito, Miko. Yan, dito ako. Nice Nice, play. TJ. Square mo. Wala. Pass, boy, tara. Nice, Ber. Quick slip ko lang, quick slip, ber. Huwag kung hindi ko papatamahan. Sige. Weak side lang ako. Weak side. Copy. Game din. Sa'yo. Weirdo. Ala ka na, layo. Sa'yo, sob. Wala. Box. Open ka dyan. Nice. Nice, take. Tara, stop lang mo, stop mo. Middle mo na ako, Miko. Okay. Titira na. Nice team. Lang. Uy! Sorry, kailangan ko abulin eh. Hindi lang, okay lang. Tangina, na-snag niya pa yan. Nice. Pass, boy. Tara. Ano, i-take mo! Nakadrop na Oo, si ano pa, Asyong. Kita ko tumira naman to si Sob. I'm stuttering. Pass back, man. Up. Gaya ba to?
Nice pass, boy. Tara, tara. Sa stutter na ako po. FPS drop ah. Switch, swab. Switch. Amir. Goody. Puta. Puta na, snag mo pa yun. Wala yan. Take. Tara. Hindi na ako. Magpa-drop ka nga, Migo. Magpa-drop ka. Show. Triangle, sobrang lapit niya, oh. Talon. Na-convert na natin. Ingat, pasa. Ay, ako, my bad. Ako. Wala. Gonna fall. Shit. Wala. Max ako. Gawa. Sige na. Wala, X ah. Uy, clear pot mo. My bad yun. Tara. Para di safety ako, action. Sige. Wala siya. Gago! Right. Ay, Tang ina naman, nakuha niya yun. nag-PG ka dito, Sob? Kanina? Parang iba yung jump shot ko. Okay, 1 minute. Middle ka na, Miko. Okay, copy. Get your middle. Ito, box mo lang. Box. Nice. Tira mo, Miko. Open. Oh, X. Nice fuck. shot there. Natapos. No trees. Pass back. Nice D. Fuck, di ko na found. Tangin Spare. ng block naman yan. Sayo. Bago tira ko to. Nice shot. Ako tira ko to. Puta. Nang yan. Ay, Pwede pabench pa ako. to. Time out ko, gusto nyo? Pwede pa to, time out. Tang ina, 15 boys ah. 6'11 kaya ako. 14. Pero hindi, puro snag lang eh. Okay, Kano- dapat binabox out kasi. Kita. Hindi, naka- TJ, kita. Top kick ang TJ. Kay TJ. Sapa. Kahit Kita sa yan. offensive birds lang eh. Ang Offensive ina, board mo. snag niya nga eh. Ang inang, dapat siya binabox out. Paano yung ano? Paano yung bounce pass? Pagkakat. B. Double tap lang. Hindi, bilang. Tataas ako. Paano ba to? Paano? Sige. Kanino? Game. Tataas Kukorner ako ako, sa taas likod. ka. Ayun na. TJ. Nice shot. Umabot pa. Minsan, Hindi, dapat binabox out ko siya pag offensive eh. Hindi pwede na ako. doon ka kaya PF sa kasi. side ko. Sa side. Hindi, PF